Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлесе те тупӑш илме пулать. Ҫакна Тӑвай районӗнче пурӑнакан Сергей Илларионов ҫирӗплетет. Пӗрремӗш утӑмсене тума вара патшалӑх пулӑшнӑ ӑна. Ҫемье ферми программӑна хутшӑнса ӗне ферми уҫнӑ вӑл. Кунта паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пулса курчӗ. Паянхи куна Сергей Илларионов хресчен ферма хуҫалӑхӗнче 500 пуҫа яхӑн мӑйракаллӑ шултра выльӑх тытаҫҫӗ. Ҫав шутра виҫҫӗраллӑшӗ сӑваканни шутне кӗрет. Кунта пӗр ӗне пуҫне 3033 килограмма яхӑн сӗт суса илеҫҫӗ. Ҫакӑнтан Шупашкарти молокоматсене тутлӑ та паха сӗт ҫитет. Ҫӗнӗ йышши техника хатӗрӗ сӗте тӳрех машина ҫинче вырнаҫнӑ савӑтсем ҫине куҫарать. Паха оборудовани ӗҫе те ҫӑмӑллатать, Вӑхӑт та сая каймасть. Паянхи кун шур халатпа, ҫавӑн пек бахилӑсемпе мӗнле фермӑсем, мӗнле, мӗнле пурнӑҫ карӗ, лайӑх. Каймалла. Ҫавӑнпа та, ҫавӑнпа хулана паянхисем пулатпӑр. Самый настоящий сӗт. Пирӗн горожансем савнаҫ. Главное ведь пирӗн мискер, что пирӗн наци пултӑр пирӗн сывӑ. Тӗрӗсе ачасем пирӗн сывӑ пулччӑр. А так паянхи кун пирӗн, мӗнле калас, уже пысӑк поколенине, хула халӑхне уже ӑнлантарма йывӑр, что ку пирӗн чӑнах та фермӑран тесе, чӑнах та кӑна пирӗн буренкӑпа тесе уже ӑнлантарма йывӑр. А малалла уже ҫамрӑксем вообще ӑнланмасть натурализмне, ҫавӑнпа пирӗн ӗҫлемелле те ӗҫлемелле хӑвӑртрах. Сергей Илларионов субсиди илсе кивӗ витесене юсаса ҫӗнетнӗ. Унта икҫӗре яхӑн пуҫ мӑйракаллӑ шултра выльӑх, тепӗр икӗ витене вара тӗппипех ҫӗнӗрен тунӑ. Вӗсенче 400 пуҫ ӗне вырнаҫать. Михаил Игнатьев фермӑра вӑй хуракансен шалӑвӗпе те кӑсӑкланчӗ. Укҫине илетӗр-и? Премиальный параҫҫӗ? Премиальный параҫҫӗ. Пахалӑхне пӑхса. Мӗнле ӗҫлеме Ҫавӑн пекех Михаил Игнатьев фермӑра ҫитменлӗхсене те тупса палӑртрӗ. Выльӑх апачӗ таса пулмалла, унсӑрӑн ӗнесем чирлеме пултараҫҫӗ, тӗрлӗ инфекци аталанать терӗ. Выльӑх-чӗрлӗхсене илсе килнӗ Саратов облаҫӗнчен, ытти регионсенчен илсе килесшӗн, мӗншӗн тесессӗн ӑратлӑ выльӑха ҫитӗнтермелле, усрамалла, сӗт сӑвӑмне ӳстермелле. Хӑйӗн сӗтне паянхи кун автоматсем урлӑ тӳрремӗнех сутӑнать, хӑй сӗтне туса илет, хула ҫыннисене сутать автоматсем урлӑ. Ку питӗ лайӑх япала, ун пирки эпир нумай калаҫнӑ, питӗ лайӑх тӗслӗх. Шанса тӑратпӑр, малалла унӑн ӗҫӗсем тӗрӗс-тӗкел пулса, хӑйӗн экономикине аталантарса, таса тупӑш илсе, хӑй те савӑнасса. Сергей Илларионовӑн ӗне ферми хута кайнӑ хыҫҫӑн ял халӑхӗ валли ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем тупӑннӑ. Ҫавӑн пекех республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Тӑвай районӗн тӗп больницине те ҫитсе курчӗ, кунти лару-тӑрупа паллашрӗ. Ялти больницӑсене юсаса ҫӗнетес программӑпа унӑн сӑн-сӑпатне тӗлӗнмелле чаплӑ енне улӑштарнӑ. Сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова ялти сыватмӑшсене малашне тимлӗх уйӑратпӑр терӗ. Хальлӗхе пирӗн тӗп тӗллев больницӑсене диспансеризаци ирттересси тесе пӗлтерчӗ. Сывлӑх пирӗн пӗрремӗш вырӑнта пулмалла терӗ. Ҫавӑн пекех ӗҫлӗ лару-тӑрура республика Пуҫлӑхӗпе влаҫ тытӑмӗнче вӑй хуракансем Тӑвай районӗнчи 2013 ҫулӑн социаллӑ экономика аталанӑвне сӳтсе яврӗҫ, малашнехи ӗҫсем пирки калаҫрӗҫ. Граждансем хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусене республика Пуҫлӑхне тӳрремӗнех пачӗҫ. Кунта чӑваш чӗлхи шӑпи пирки чунтан пӑшӑрханакансем те пулчӗҫ. Чӑваш чӗлхи паян пӗтсе пымасть. Пирӗн чӑваш халӑх пуянлӑхне малалла анлатса пуянлатса пымалла. Мӗншӗн тесессӗн вӑл чӑваш халӑхӗн пуянлӑхӗ. Ҫавӑнпа та эпир интернетра та хамӑр нормативлӑ документсене веҫех чӑвашла куҫарса халӑх патне илсе ҫитеретпӗр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Анисимов. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паянах Канаш тӑрӑхне ҫитсе унти лару-тӑрупа та паллашрӗ. Ун пирки тӗплӗнрех ыранхи кӑларӑмра каласа парӑпӑр. Демографи лару-тӑрӑвӗ шӑмӑршӑсене кулянтаракан чи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Пӗлтӗр унта вилекенсен йышӗ ҫуралакансенчен ытларах пулнӑ. Пӗр пулӑм ҫеҫ савӑнтарать. Ҫуралнӑ пепкесемпе вӗсен ашшӗ-амӑшӗсем пурте чӗрӗ-сывӑ. Диспансеризацие халӑх хастар хутшӑнни те витӗм кӳнӗ ахӑр. Районти тӗп больницӑна модернизаци программипе тӗпрен юсаса ҫӗнетнӗ. Паянхи пурнӑҫ ыйтнине тивӗҫтерекен ҫӗнӗ йышши оборудовани вырнаҫтарнӑ. Хыснаран пӗтӗмпе ҫакӑн валли 15 миллион ҫурӑ тенкӗ тӑкакланӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев сиплев учрежденинче пулнӑ май унӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе кӑмӑллӑ юлчӗ. Халӗ тата районта пурӑнакансем тухтӑр патне интернет урлӑ электронлӑ майпа ҫырӑнма пултараҫҫӗ. Шӑмӑршӑ больницине Чӑваш Енри чи пахалӑхлӑ медицина пулӑшӑвӗ паракан сиплев учрежденийӗ тесе йышӑннӑ. Кунта 44. 44 ҫын талӑкӗпех, 43 ҫын кӑнтӑрлахи стационарта сипленме пултарӗ. Земство тухтӑрӗ программӑпа килӗшӳллӗн район больницине тӑватӑ ҫамрӑк специалист килнӗ. Патӑрьел районӗнче ҫуралса ӳснӗ Руслан Багманов акӑ кунсерен Шӑмӑрша ӗҫе ҫӳрет. Ялти пурнӑҫ ытларах килӗшет мана, хулара юлас килмерӗ тет вӑл. Больницӑри лару-тӑрупа паллашнӑ хыҫҫӑн республика Пуҫлӑхӗ вӑхӑтлӑх пурӑнмалли социаллӑ центр ҫуртне хӑпартнӑ ҫӗрте пулса курчӗ. Кунта ватӑсемпе сусӑр ҫынсем хӑйсем валли хӳтлӗх тупӗҫ. Пӗрремӗш хутра столовӑй, кунта вӑй хуракан персонал, икшер ҫын пурӑнмалли уйрӑм пӳлӗмсем вырнаҫӗҫ. Иккӗмӗш хутра пурӑнмалли пӳлӗмсемсӗр пуҫне кӗпе ҫумалли кӗтес, специалистсен кабинечӗсем вырнаҫӗҫ. Пӗтӗмпе ҫурт 1380 тӑваткал метр лаптӑк йышӑнать. Центра хӑпартма 50 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Халӗ Шӑмӑршӑ районӗнче 4222 ватӑпа сусӑр пурӑнать. Паянхи куна вӑхӑтлӑх пурӑнмалли центр районта пӗрре ҫеҫ. Ку вара, ӑнланатӑр пуль, ҫителӗксӗр. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Шоклев. Республикӑра шартлама сивӗсем хуҫаланаҫҫӗ. Раҫҫей Следстви комитечӗн Чӑваш Енри следстви управленийӗ ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра пилӗк ҫын шӑнса вилни пирки пӗлтерет. Ҫутҫанталӑк кӑларса тӑратакан хӑрушлӑхра кам мӗнле ҫӑлӑннине пирӗн корреспондент Регина Кубайкина тӗпчерӗ. Кӑҫалхи хӗл кӑрлачӑн вӗҫӗнче пуҫланчӗ. Синоптиксем сывлӑш температури 31 градус таран анса ларнине те пӗлтереҫҫӗ. Ҫынсем ытлашши тухса ҫӳремеҫҫӗ. Уйрӑмах шкул ачисен ашшӗ-амӑшӗн термометра тимлӗ пӑхмалла. Чӑваш Республикин Вӗрентӳ министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗрре тӑваттӑмӗш класс ачисен 25 градус сивӗре шкула каймалла мар. Пӗрре тӑххӑрмӗш класра ӑс пухакансене ҫанталӑк 30 градусран иртсен уроксене ирттермеҫҫӗ. Аслӑрах класрисене 35 градус сивӗре ҫеҫ вӗренӳрен хӑтарӗҫ. Шӑпӑрлансен те, ваттисен те тӑм илесрен сыхланмалла. Республикӑри клиника больницинче ҫак кунсенче сивӗ ҫанталӑка пула шар курнисене пилӗк ҫынна илсе килнӗ. Пӳрте кӗртиччен, ӑшӑ пӳлӗме кӗртиччен шарфпа, одеялпа, ҫӑмран тунӑ кофтӑсемпе ҫав урисене, алӑсене чӑркамалла та ӑшӑ пӳлӗме кӗртмелле. Ӑшӑ пӳлӗме кӗртсен вӗри чей, вӗри апат памалла, апат ҫитермелле. Кайран ҫав шарфсене, чӗркенӗ шарфсене, одеялсене салатмалла мар, больницӑна ҫитичченех илсе пымалла. Кунта выртакансем тӗрлӗ сӑлтавпа лекнӗ. Пӗрисем пулӑ тытма кайнӑ, теприсене таксист ҫӗр варринче вӑрӑм ҫула тухсан антарса хӑварнӑ. Ытларах чухне урамра ӳсӗр йӑваланакансем. Халӗ вӗсен шӑннӑ кӗлетке пайне касма тивет. Тухтӑрсем пӗлтернӗ тӑрӑх, 2005-мӗш ҫулта тӑм илнисен йышӗ чи нумаййи пулнӑ. Вӗсен йышӗ ҫӗртен те иртнӗ. Сӑлтавӗсем тӗрлӗрен. Пӗрремӗшӗ – ҫут ҫанталӑк. Ун чухне чӳк уйӑхӗнчех сивӗсем килнӗ. Иккӗмӗш сӑлтав – промышленноҫ лайӑх аталаннӑ. Ҫынсем икӗ-виҫӗ сменӑпа ӗҫленӗ. Смена хыҫҫӑн эрех-сӑра ӗҫсе каннӑ. Хӑйсем те сисмен тӑм илтернине. Ку арҫын Шупашкара Челябинскран ӗҫлеме килнӗ. Докуменчӗсене вӑрланӑ. Ҫитменнине ҫемьере те инкек. Хӑватлӑ шӗвеке ӑша ярса чуна пусарма шутланӑ. Патруль службин ӗҫченӗсем ӑна тӳрех асӑрханӑ. Полицейскисем ӑна чей ярса ӗҫтернӗ. Ҫавӑнпа вӑл вӗсене вилӗмрен ҫӑлнишӗн тав тӑвать. Йӗрке хуралҫисен урамра сыхӑ пулмалла. Ҫуран ҫӳремелле пулнипе вӗсене ҫӑматӑ тӑхӑнма ирӗк панӑ. 15-20 минута ӑшӑ ҫӗре кӗрсе ӑшӑнма юрать. Урамра выртакансен тӗлӗшпе вӗсен уйрӑм хушу. Ун пеккисене пӗр, если ҫывӑхра пурӑнаҫҫӗ пулсан, эпир ӗҫлекен маршрутран инҫе мар пулсан 100 метр, 50, 30, 40 метрта пурӑнаҫҫӗ пулсан, ҫывӑхри дворта пурӑнаҫҫӗ пулсан, эпир вӗсене киле ыйтса пӗлсе вӗсен адресне ӑсатса пӗр киле. А кам пурӑнать инҫе, айккинче, урӑх хулара, вӗсене скорый помощь чӗнсе илсе скорый помощь паллаштаратпӑр. Психологсем урамра сивӗсем тӑнӑ вӑхӑтра килте ларма сӗнеҫҫӗ. Лайӑх ҫывӑрса тӑранмалла, тутлӑ апат ҫимелле, савӑк кӑмӑлпа ҫӳреме тӑрӑшмалла теҫҫӗ. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Сергей Рябчиков, Республика. Пӑрланса ларнӑ шуҫлак ҫул автотранспорт умне пысӑк йывӑрлӑхсем кӑларса тӑратнӑ. Темиҫе километра тӑсӑлакан пӑкӑсем М7 автоҫул ҫинчи ҫул ҫӳреве чарсах лартнӑ. Чӑрӑшкасси ялӗ ҫывӑхӗнче кӑна пӑрлӑ ҫул тыткӑнне 200 ытла автомобиль лекнӗ. Ҫав шутра аякри хуласене ҫӳрекен 15 автобус тата вӗсенче сивӗпе ӗнтӗркесе ларакан пине яхӑн пассажир. Телекуравҫа тӳрех лӑплантарар-ха. Тав Турра, М7 трасса ҫинче лару-тӑру йӗркеллех. Кӳкеҫ ҫывӑхӗнчи Чӑрӑшкасси патӗнче те никам та сивӗпе чӗтресе лармасть. Кунта паян МЧС ӗҫченӗсем вӗренӳ ирттерчӗҫ. Ҫакнашкал шартлама сивӗре ҫулта йӗрке инкек сиксе тухсан ятарлӑ службӑсем тивӗҫӗсене мӗнле пурнӑҫлама пултарассине тӗрӗслерӗҫ. Акӑ малтан палӑртса хунӑ пекех авари ҫинчен хыпар ҫитрӗ. Ҫул ҫинче тӑракан машинӑран иртес тесе асӑрханмасӑр пысӑк фура кювета сикнӗ. Васкавлӑ пулӑшу машинисем вӑхӑтра килсе ҫитсе аманнӑ водительсене район больницине ӑсатаҫҫӗ. Ҫул ҫинче пӗр вырӑнта хускалмасӑр машинӑна нумай ӗҫлеттерсе тӑнӑран хӑш-пӗр транспорт хатӗрӗн бензин-солярка тавраш та пӗтнӗ тет. Автомагистрале пӑртан тасатма Чӑваш автодор бригадисем тытӑнаҫҫӗ. Йӗри-тавра ӗҫ вӗрет. Трасса хӗррипе ҫӑлавҫӑсем ӑшӑнмалли пунктсем вырнаҫтарса тухаҫҫӗ. Кунтах вӗри чейпе хӑналаҫҫӗ. Инкеке лекнисене хӑтармашкӑн 100 ҫынна ытла явӑҫтарнӑ. МЧС ӗҫченӗсене, ҫул-йӗр службине, полицие, медиксене. Пӗтӗмӗшле илсен вӗренӗве хутшӑннӑ вӑйсем пурте умри тӗллевӗсене пурнӑҫланӑ тесе йышӑнчӗҫ оперативлӑ штаб ларӑвӗнче иртнӗ пӗтӗмлетӳ канашлӑвӗнче. Игорь Поручиков, Сергей Репчиков, Республика. Шупашкарти Ленин районӗн сучӗ республикӑн Аслӑ сучӗн судйи пулса ӗҫленӗ Андрей Емельянов тӗлӗшпе пуҫарнӑ уголовлӑ ӗҫе пӗтӗмлетрӗ. Ӑна ҫул-йӗр правилисене пӑсса ҫынна вилмеллех суран кӳнӗшӗн айӑпларӗҫ. Аса илтеретӗп, инкек 2011 ҫулхи раштавӑн улттӑмӗшӗнче 17 сехет те 20 минут тӗлнелле Шупашкарта пулнӑ. Чӗре автомашина руль умӗнче республикӑн Аслӑ сучӗн судйи Андрей Емельянов пулнӑ. Вӑл ҫул урлӑ каҫакан 34 ҫулти хӗрарӑма таптанӑ. Тӳрех васкавлӑ пулӑшу чӗннӗ. Анчах йывӑр суранӗсене пула хӗрарӑм вырӑнтах вилсе кайнӑ. Тӗрӗслев водитель руль умӗнче урӑ пулнине ҫирӗплетнӗ. Анчах ҫут ҫанталӑк пулӑмӗсене шута илмен вӑл. Урамра тӗттӗм тата йӗпе-сапа пулнӑ. Ҫул урлӑ каҫмалли вырӑна ҫитнӗ ҫӗре хӑвӑртлӑха чакарман Андрей Емельянов. Шупашкарти Ленин районӗн сучӗ ӑна Раҫҫей Федерацийӗн Уголовлӑ кодексӗн 264-мӗш статйин виҫҫӗмӗш пайӗпе айӑпласа икӗ ҫуллӑха условлӑ майпа ирӗкрен хӑтарма йышӑнчӗ. Ҫавӑн пекех унӑн икӗ ҫул хушши руль умне ларма юрамасть. Сӑмах май, Емельянов авари хыҫҫӑн хӑй ирӗкӗпе вилнӗ хӗрарӑмӑн тӑванӗсене сиен кӳнӗшӗн 610 пин укҫа тӳленӗ. Шупашкарти 11-мӗшпе пӗрремӗш шкулсен хушшинче ӑнланманлӑх сиксе тухнӑ. Сас-хура тӑрӑх пӗрремӗш пуҫламӑш шкула Гайдар урамӗнче вырнаҫнӑ 11-мӗшне куҫарса пӗрлештересшӗн имӗш. Ярославль урамӗнчи 77 ҫул каялла никӗсленӗ шкул ҫурчӗ кивелсе юрӑхсӑра тухнипе ҫыхӑннӑ ку. 11-мӗш шкулта вӗренекенсем, вӗсен ашшӗпе амӑшӗсем, учительсем хӑйсен пӗлӳ ҫуртне упраса хӑварасшӑн. Унта пуҫламӑш шкул тата садик уҫтарасшӑн мар. Тикси-Ҫикси микрорайонӗнче вырнаҫнӑ 11-мӗш шкул иртнӗ ӗмӗрте гварди ячӗпе ҫӳренӗ пулнӑ. Кунта ӑслӑ, пултаруллӑ ачасем вӗренеҫҫӗ. Кӑҫал вӗсен йышӗ 268-па танлашать. Пӗчӗкренех вӗсем ҫӗвӗ ӗҫне хӑнӑхаҫҫӗ, ача ҫурчӗсемпе, садиксемпе ҫыхӑну тытаҫҫӗ. Кӗҫӗннисене хӑйсем хатӗрленӗ парнепе савӑнтараҫҫӗ. Республикӑра, ҫӗршывра иртекен тӗрлӗ ӑмӑртусенче ҫӗнтереҫҫӗ. Людмила Горбунова кӑрлачӑн 25-мӗшӗнче шкул ҫул-йӗрӗ улшӑнать текен хыпара пӗрремӗшсенчен пӗри пӗлнӗ. Урок вӑхӑтӗнче икӗ палламан ҫын килсе кӗнӗ те кашни класа кӗрсе тӗрӗсленине астӑвать. Вӗсем пӗр-пӗрин хушшинче ӑҫта мӗнле лампа ҫакмаллине, линолеум сармаллине сӳтсе явма пуҫланӑ. Шкулта ӗҫлекенсене сывлӑх та сунман, хӑйсемпе те паллаштарма васкаман тет. Ҫав кунхинех ашшӗ-амӑшӗсем пухӑнса ҫивӗч ҫак ыйтӑва сӳтсе явнӑ. Эп ҫак сӑмахсене илтсессӗн ман даже давлени пуҫланчӗ. Уже кӑҫта кайса кӗмелле халь пирӗн. 70 ҫулхи карчӑкӑн кӑҫта илсе каймалла ачана? Кунта кӑҫта халь? Ыйткала пек ҫӳремелле ити Атӑла кайса ҫӑмӑс пулать. А? Ман тоже этот, питӗ йывӑра илтӗм эпӗ. Халь шкулӗнче мӗнле ҫӗнӗрен пуҫланчӗҫ, мӗнле ремонтсем туса пӗтерчӗҫ, кантӑксем улӑштарчӗҫ. Вообще питӗ лайӑх мана килӗшет кунта. Вӗренӳшӗн яваплӑ вырӑнти влаҫ тытӑмӗ патне ҫыру ҫырнӑ. Унта ҫак лару-тӑрӑва уҫӑмлатма ыйтнӑ. Енчен те Чӑваш Енри тивӗҫлӗ хурав илеймесен ҫӗршыв шайӗнчех тӗрӗслӗх шырасшӑн вӗсем. Шупашкарти вӗрентӳ управленийӗн пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Дмитрий Захаров икӗ шкулта хӑйсен расписанийӗпе килӗшӳллӗн уроксем ирттернине каларӗ. Вӗсене пӗрлештерес е ытти улшӑнусем пирки йышӑну тӑвас пулсан информацие кашнинех пӗлтеретпӗр терӗ. 11-мӗш шкул директорӗ Руслан Федоров ҫак вӗренӳ учрежденийӗсене пӗрлештересси пирки ҫӳрекен сас-хура йӑнӑш пуласса шанать. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика. Паллӑ прозаик, публицист, чӑваш халӑх писателӗ Лаврентий Таллеров ҫак кунсенче 85 ҫул тултармаллаччӗ. Ун пултарулӑхне хисеплекенсем Шупашкарти литература музейӗнче асӑну каҫне пуҫтарӑнчӗҫ. Музейра Лаврентий Таллеровӑн пурнӑҫӗпе пултарулӑхне халалланӑ экспозици хатӗрленӗ. Унта Каҫал тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ чӑваш ҫыравҫин чи паллӑ ӗҫӗсем те вырӑн тупнӑ. Ҫырас пултарулӑхӗ ун ачарах амаланнӑ. Хайхискерӗн комсомолпа парти ӗҫӗнче те тӑрӑшма тивнӗ. Ҫапах та пултарулӑх лаҫҫи уншӑн ҫывӑхрах пулнӑ. Райхаҫатра ӗҫленӗ хыҫҫӑн 1967 ҫултан «Коммунизм ялавӗ» республика хаҫачӗн литературӑпа культура тата искусство пайне ертсе пырать. 1979-мӗшӗнчен пуҫласа 1989-мӗш ҫулччен Тӑван Атӑл хаҫатӑн тӗп редакторӗ пулса тӑрӑшать. Лаврентий Васильевич Таллеров пӗтӗм чӑваш журналистикинче чи малтан, чӑваш литературинче, чӑваш культуринче питӗ пысӑк, питӗ паллӑ вырӑн йышӑнать. Мӗншӗн тесен хӑйӗн пурнӑҫ тӑршшӗпе вӑл питӗ нумай ырӑ ӗҫсем туса хӑварчӗ. Хаҫатра ӗҫлесе те, литературӑра ӗҫлесе те, хӑйӗн обществӑллӑ ӗҫӗнче те, пултарулӑхӗнче те юлташсемпе пӗрле вот мӗнле хастар хутшӑннинче те, литература юхӑмне хастар хутшӑннинче те, унтан халӑхсем хушшинчи туслӑха ҫирӗплетес енӗпе те ун тӳпи питӗ шутсӑр пысӑк. 1976 ҫулта Лаврентий Васильевич СССР Писательсен союзӗн членӗ пулса тӑрать. Литературӑри ӳсӗмӗсене хакласа правительствӑна Чӑваш халӑх ҫыравҫи ят парса чыслать. Ҫӑлтӑр витӗр ҫул курӑнать роман унӑн чи вӑйлӑ произведенийӗсенчен пӗри. Ҫыравҫӑ аваллӑх тӗнчине яр уҫса парать, чӑваш халӑхӗн пурнӑҫне питӗ курӑмлӑ сӑнлать. Юлашки ҫулсенче калӑпланӑ Эрхип мӑнукӗ Эрхип калав, Шеремет роман, Майра тата Савнӑ Самиле хайлавсене Лаврентий Таллеров вулакансем патне ҫитерме ӗлкӗрет. Кашни кӗнекере чӑваш ҫыравҫин хӑйне евӗрлӗхӗ палӑрса тӑрать. Паллӑ чӑваш поэчӗ Анатолий Кипеч те ун ӑсталӑхне тата ҫынлӑхне астуса хисеплесе пурӑнать. Тӗрӗссипе каласассӑн, тӗслӗхне эпир ӑна паян кунта илетпӗр унтан. Вӑл паллӑ прозаик. Эпӗ ӑна мӗншӗн питӗ килӗштереттӗмччӗ. Вӑл сӑпайлӑ, чӗлхипе те илемлӗ, сӑнарлӑ калаҫатчӗ. Унӑн калаҫу культури ҫӳллӗ шайра. Вот прозаикшӑн питӗ пысӑк вырӑн йышӑнать чӗлхе пуянлӑхӗ. Калӑпӑр, виҫ-тӑват куплетлӑ сӑвӑ валли сӑмах нумаях та кирлӗ мар. А енчен те повесть ҫырас тесессӗн, роман ҫырас тесессӗн, унта питӗ нумай пӗлмелле. Лаврентий Таллеров хӑйӗн вулаканӗсене тӑлӑха хӑварнӑранпа ҫулталӑк ҫитет. Анчах вӗсем ҫыравҫӑ вилнине халӗ те чунпа йышӑнасшӑн мар. Тӑванӗсемшӗнпе ӗҫтешӗсемшӗн Лаврентий Таллеров яланах ҫумра. Ун кӗнекисем умрах выртаҫҫӗ, ун сӑмахӗсем хӑлхарах янӑраҫҫӗ, ун шухӑшӗсем те асрах. Республика кӑларӑм валли Светлана Алякимова, Евгений Анисимов. Паянхи пек сивӗ ҫанталӑкра ӑшӑ кӗрӗксӗр ниепле те май килмест. Халӗ ӑна шӑпах йӳнӗрехпе туянма май пур. Кун пирки пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн тӗплӗнрех эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Хӗллехи сивӗ ҫанталӑкра ӑшӑ тумтир тӑхӑнма пурте ӗмӗтленеҫҫӗ. Пикесем хальхи вӑхӑтра ытларах шашка тирӗнчен ҫӗленӗ кӗрӗк туянма тӑрӑшаҫҫӗ. Анчах паха тирлӗ, тӑхӑнма меллӗ тата сивӗ ҫанталӑкра ӑшӑтакан кӗрӗк тупма йывӑртарах халӗ. Чылай чухне сутуҫӑсем тавара лайӑх фирма ҫӗленӗ тесе улталаҫҫӗ. Ҫитменнине ӑна хаклӑрахпа сутма тӑрӑшаҫҫӗ. Кӗрӗк тӗнчи ярмӑрккара вара паха тиртен ҫӗленӗ кӗрӗксене ҫеҫ сӗнеҫҫӗ. Кӑмӑл тӑвакансене вӗсем Ҫӗнӗ Шупашкара, химиксен культура керменне чӗнеҫҫӗ. Вӗсене кӑрлачӑн 21-мӗшӗнчен пуҫласа нарӑсӑн виҫҫӗмӗшӗччен йышӑнӗҫ. Ярмӑрккара 2000 ытла тӗслӗх. Чаплӑ та хитре кӗрӗксем куҫа илӗртеҫҫӗ. Сутуҫӑсем сурӑх тирӗнчен ҫӗленӗ тумтире те сӗнеҫҫӗ. Ӑна туянсан хӗллехи шартлама сивве аванах чӑтса ирттерме май пур. Ярмӑрккара 40-мӗш размертан пуҫласа 72-мӗшченех пур, хаксем ҫыртмаҫҫӗ. Сурӑх тирӗнчен ҫӗленӗ кӗреке 9000 тенкӗпех туянма пулать. Кӗрӗксен ярмӑркки пурне те хапӑл. Адресӗ Ҫӗнӗ Шупашкар хули, Винокуров урамӗ 12-мӗш ҫурт. Вуннӑран пуҫласа 19 сехетчен ӗҫлет.